Et yo les potos, c'est Robin Bruitage. Aujourd'hui, petite vidéo pour vous expliquer une histoire qui s'est passée il n'y a pas longtemps. Tout de suite après l'intro. Donc, j'arrive dans le métro. Et puis les portes s'ouvrent. Et là, j'entends les gens parler. Donc moi, ce que je fais, je vais sortir du métro, bien sûr. Donc les portes s'ouvrent. Là, le train klaxonne. Et il s'en va. Donc moi, je rentre chez moi. Et sur la route, je croise un chien. Wouf, wouf. Et des mouettes. Et des pigeons. Et puis, j'arrive chez moi et je dors. Pour ceux qui veulent la partie 3, mettez-moi en commentaire. Merci à tous et bonne soirée. C'était Robin Bruitage. Jour, nuit. Salut, c'est moi, Choupi. Je marche vers l'école. J'ai de nouveaux. Ah, qu'est-ce qu'on est serré au fond de cette boîte. Chante les sardines, chante les sardines. Ah, qu'est-ce qu'on est serré au fond de cette boîte. Chante les sardines.